Шәҩыла аԥсуа ҵеицәа ршьала икәабаны Аԥсны иазааргаз аиааира шаҟа гәалашәареи хҭыси адҳәалоузеи! Иахьа иҳамоу аҭынчра иазықәԥоз аҵеицәа зегьы уи рыбла иабартә изыҟамлеит. Ҭаацәарацыԥхьаӡа ирымоуп аибашьра иадҳәалоу рхатәы ҭоурыхқәа, рхатәы фырхацәа. Дара ранацәа, рҭынхацәа, рыхәрақәа егьа аамҭа царгьы ӷьашьа рымам, иҿымцәаауа мцаны ирыцроуп. Ахьааи агәырҩеи еиднакылоит Аԥсны анацәа рхеилак алахәылацәа, агәалашәара иреиҳаӡоу баҟоуп, уи хықәкыс иҟаҵаны 30 шықәса инареиҳаны анацәа имҩаԥырго аусқәа шьарда ирацәоуп. Анацәа рҭоурыхқәа изныкымкәа иҭаҳхьеит. Аџьар ҟаԥшьи ҳареи ҳаимадоуп, шәа ижәдыруеит, убырҭгьы хабарда ибжьазар рцикл даара ирацәаны, хышәҟәык ҭҳажьхьеит, хабарда ибжьазыз ирызкны, урыс бызшәала «Надежда не умирает» захьӡу. Нас ԥсышәалагьы, урысшәалагьы «Кого судьба не сберегла», абри Бардадын иажәақәа рыла. Изхысҳәаау, абри ҳаҿижьҭеи ҳаҿуп, аха иҟоуп ҭаацәарақәак, иҟоуп даҽа анацәа, анцәа иџьшьаратәы зыԥсы ҭоу, макьана, мамзаргьы аҳәсеибацәа. Убырҭ рҭоурыхқәа ианымлаз ҳҭоурых аҿы. Убри иҵегьы инарҭбааны, егьырҭ араионқәа рҿы, ақыҭақәа рҿы ҳналс-аалсны иааганы абри ҳаҿуп. Апроект аҵакы ӷәӷәоуп, уи хацдыркижьҭеи рацәак ҵуам, уажәнатә иҭыхуп хәҩык. Аусԥшьа знапы алаку рзы ихадоуп ҷыдала ҳажәлар рфырхаҵара анаунагӡатәра. Усҟан еиқәхоит афырхацәа рыхьӡгьы рхызқәырҵаз ҳаԥсынгьы. Аԥсуаа уаҵәтәи рԥеиԥш знапы иану еиҵагылоу абиԥара ракәзар, ихымԥадатәиуп дара рҟынӡа уи қәнагала азнагара, аҭоурых ахамыршҭра. Ари заҟаҳҵо ҳара, уеизгьы-уеизгьы ҳахьӡ анхарц азы акәӡам. Уаҵәтәи ҳабиԥарақәа абри ҿырԥштәыс иҟаҵаны, ҳара ҳазлыҵыз, ҳара аиааира заҳгаз, абарҭ иҵегьы иаанхарц азы уи акы, ҩбагьы дара моралла, ԥсихологиала маҷк хәыҷык ргәы аҟаҵара. Насгьы уаҵәтәи ҳабиԥара, ҳара ҳԥышәа реимадара. Уи азы азнеишьа ҷыдеи аметодикеи ахархәара рыҭахоит, ашколқәа рҿы ари ахырхарҭала аус еиҿкаахоит. Ахԥатәи аетап рызкхоит Аԥснынтәи Украина арратә операциа ҷыдаҿы иҭахаз аҵеицәа. Ҳара ҳаҷкәынцәа абра Пятнашка, арагьы егьырҭ зегьы рҭ, уа иаламгьы нас, иҟоуп даҽа гәыԥқәак рҿы иалақәоу, 50 раҟара ушьҭа иԥсхьеит. Даӷьыстанынтәи иҟоуп анацәа рхеидкыла, ҳара иҳадҵаалахьеит ҵыԥх, абарҭ ҳԥышәа имаадарц. Дара рыгәҭыхақәа анырҳәа, убыс иҳаӡбеит ҳара, даргьы убри рҭоурыхқәагьы, ҳара ҳҭоурыхқәагьы, нас еицаҳзеиԥшу уажәы еибашьраҿы абри русский мир ҳәа изышьҭоу аиқәырхаразы, нас ҳаргьы убра ҳара ҳадҵоуп, убри аганахьалагьы аиқәшәарақәа имаҷымкәа имҩаԥаагарц. Апроект аԥсҭазаара аларҵәара алыршахеит Урыстәыла Ахада игрантқәа рфонд аицлабра Аԥсны арҿиаҩцәа абзоурала. Шьаҭина Ханагәыаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.